Kanza, makan apa itu? Es krim. Jangan makan es krim, nanti batuk. Kan mama bilang apa? Jangan makan es krim, nanti batuk. Aira. Jangan naik-naik, nanti jatuh loh. Tuh kan, mama bilang apa? Jangan naik-naik, jatuh loh. Dibilangi, gak usah naik-naik. Kanza, jangan main hujan, ntar sakit loh. Tunggu, Mak. Bentar lagi tanggung. Tuh kan, mama bilang apa? Jangan mandi hujan. Jadi sakit kan?